Kucing dan posaku, anakku simpalong. Kucing matembak dan mandre dia di syuting. Mandre tateme, mandre tajambang, mandre di sangga, mandre di uru aku aseku sempurna ya. Apa dini oluku ma, apa dini oluku ma, apa di mana lah lekule. Tindra kucing maso ting man ready yoring itu kucing sedang man ready yoring malas kali di syuting dianya karena ngira pesa dan coki coki ku kasih na poji kana na jambang ni bola na temeni suaraku asan naro tembam matin royal kaina be nera yero toni iya aseku sempurna gila mali sedina uluna.